Октябриин 1-дэ бүхы дэлхэйдэ наһажаал зоной улас хоорондын үдэр тэмдэглэгдэдэг. Зүгөөр Буряад Уласта тус үдэр Энэрхы сэдьхэлэй ба хүндэлэлэй үдэр гэжэ нэрлэгдэдэг юм. Хүн зониие ниигэмэй талаар хамгаалгын яаман наһанай амаралтада гараһан зониие амаршалхаяа Ород драмын театр руу уриһан байна. Иишэ уласаймнай бүхы аймагуудһаа 350 гаран зон ерээ. 15 хүн бидэ энэ концертдэ, иимэ гоё театрта ерээд байна гээшэбди. Тиигээд манай энэ үедэ наһанайнгаа амаралтада гараһан хүнүүд миин гэртээ бабхайжа һуудаггүй. Ехэ энэ общественная жизнь гэжэ хэлэдэг, тиимэ хабааддаг. Манай ветеранууд ехэ бултадаа активна хүнүүд. Поход юумээр, туристы юумээр ябадаг лэ даа. Тиимэ ажал хэдэг лэ даа. Хэбэд номхон Хэжэнгын аймагһаашье наһатайшуул олоор тус хэмжээ буулгада ерээ. Манай союз пенсионернай Хэжэнгын районой село бүхэндэ сетка гүрэдэгбди, СВО-до туһалха гэжэ оролдожол байдагбди. Наһатай зомнай гэртээ байгаад, ой мохоо эдидэг, бээлэй, тоолой, хамаг юумэл хуу хэдэг лэ даа. Мүнөөдэрэй байдалаар манай уласта 200 000 гаран наһанай амаралтада гараһан зон тоологдоно. Тэдэнэй амгалан байдал, элүүр энхэ, аятай зохид хандаса гэхэ мэтэ Буряад Уласай засагай газарай гол шэглэлнүүдэй нэгэн юм. На сегодня нет никаких таких задержек по невыплате или ещё что-то и по коммунальным услугам, и, значит, по сопровождению старшего поколения. И даже вот этот праздничный концерт, который сегодня дарит правительство Республики Бурятия, он посвящён именно нашему старшему поколению. Добрые традиции, которые возрождены вообще в истории человечества по заботе пожилых, они сегодня приумножаются, увеличиваются. Наһажаал зоной улас хоорондын үдэртэ зорюулагдаһан тоглолтын хэмжээндэ наһатайшуулые Буряад Уласай засагай газарай түрүүлэгшын орлогшо, Буряад Уласай элүүрые хамгаалгын сайд Евгения Лудупова, Буряад Уласай Арадай Хуралай түрүүлэгшын орлогшо Татьяна Мантатова гэгшэд амаршалһан байна. Нэмэжэ хэлэбэл, Буряад Уласта «Семья» гэһэн үндэһэтэнэй түсэлэй хэмжээндэ «Активное долголетие» гэһэн программада 40 000 гаран наһатайшуул хабаадажа, элүүр мэндые һайжаруулна, шэнэ юумэндэ һурана гээшэ. Владимир Севрюк, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Энэ ехэ дэлхэй дээр. Буряад тайзанай одод туушад Бадма-Ханда Аюшеева, Зоригто Тогочиев болон Арюна Гоа «Амар мэндэ» гэһэн һуралсалай түбэй айлшадта мастер-класс хэшээлнүүдые үнгэргэбэ. Һуралсалай энэ түбтэ айлшад олоор сугларжа, алишье үйлэ хэрэгтэйнь хабаадалсаха аргатай байгаа. Мүнөөдэр энэ соёлой һургуули соо, буряад хэлэнэй һургуули соо «Амар мэндэ» хэмжээ ябуулга болоно гээшэ, хуу дуратай хүнүүд ерээд, эндэ мастер-класснууд соо, юун, дуу дуулаха, буряад тодо бэшэгээр бэшэжэ һураха зорилготой наашаа ерэнэ гээшэ. Эгээл жаахан һурагшамнай 3 наһатай болоно. Тиигээд эгээл үндэрнай 85 наһатай. Тэрэ «Мүнгэн наһатайшуул» гээд нэгэ бүлгэмтэйбди. Тэндэмнай 60-һаа дээшэ манай аха захатан наһатайшуул ябадаг. Хэшээлнүүдэй нэгэн хадаа арадай аман зохёолдо зорюулагдаа. Эндэ хүн бүхэн үреэлнүүдые хэлэжэ, һураха аргатай байгаа. Ямар үреэлнүүд байдаг бэ, ямар үреэл ямар удха шанарта, ямар үдэрнүүдтэ, ямар найр наадануудта тараагдадаг юм гэжэ би хөөрэхэб. Үхибүүдээр нэгэ хэды үреэлнүүдые сээжэлдэхэбди буряад хэлэн дээрэ. Тиигээд үреэлнүүд юун гээшэб, ямар хэрэгтэй, ямар уялгатай үгэнүүд, холбоонууд, энээн тухай би мүнөөдэр үхибүүдтэ, эжы абанартань хөөрэхэ удхатайб. Тус хэмжээ ябуулгада һонирхожо, хаа хаанаһаа айлшад суглараа. Тэдэнэй тоодо Баргажанай аймагай Алексей Мидеев Арюна Гоа дуушанда өөрынгөө хэһэн морин хуура харуулба. Тиин хуур хэнээр эхилээд харуулхамни. Ямар дуутай юм, хайшан гээд хэдэг юм. Эгээл түрүүн минии дедушкамни хэдэг байгаа, жаахан һургуулиин ябахадамни харуулдаг байгаа, тиигээд хуу мартагдаа. Һайндэр энэ удаа үнгэрбэшье, буряад хэлэ, соёл шудалха дуратайшуулые «Амар мэндэ» һургуули хододоо угтан абахаар бэлэн юм. Александра Батуева, Туяна Шултунова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.